Korente mwibidi chapter mwisambo. Nenkutetu badi bakwachi ba mudimu pamwe mvire mukulu. Turi tunubela bwajinanga divo mvire mukulu mutuleje jipatule chipeta. Bwalu mvire mukulu udi wamba mumukanda wachijilane. Chikondo cha kukuleja mundi mukunange nchimane kufika. Kememe kukuteleja. Ditukudia kukusungidila ndimane kufika. Kememe kukuambuluisha. Telejai. Eluke chikondo chirinene bwakwanisha bwamvire mukulu anunange. Kedi tuku jidiye mwakunusungidila. Katwena baswe bwanupetela pakujanyi na mudimu wetu. Kemuturi katui baswe kulendwisha muntu nansha umwe. Kedi mumalu onso turi tuleje muturi tukwachile mvire mukulu mudimu. Turi tulama lutulu mumakene. Muntatu ne munshu. Bavo batutute, batwele munkani. Bavo batukebele bimvundu. Tuvo bakwate midimu mikole. Balala chitabele. Bapange ne chakuja. Turi tuleja muturi tukwachile mvire mukulu mudimu. Bwalu mundo mwetu kamwene meji mabi. Turi tukwachile mvire mukulu mudimu kumeji mimpe aturi nao munda. Udimanya yituvu bapete. Kulutulu. Kumoyi wakalolo. Kumapa atuvu bapete kuri nyuma mwemu. Udinanga jilelela dituri tuleja bantu. Kumalu aturi tulongesha amupawowo. Nekubukole buturi tupete kudimvire mukulu. Nanku chamvita chituri tulisungijila nachi. Nasha chituri tulisha nachi bakwabu. Kemalu mimpe aturi tuenza. Adimvire mukulu ne bantu mwakwanyisha. Badi batwele kalumbanji. Batujani. Badi batupenda. Batupalumu. Badi batutangile bubene rishima. Bita babitiri tuambane mbilele. Bamwe badi batutangile bubenyi. Bakwabo bubantu badi bonsu bamanyi. Turi tupunga nelufu. Kadiduru numone muturi ni moi. Badi batunyoka. Karika bene batushipa. Badi batubungamisha. Kadi turi tuleja amudisanka. Turi tumwene kabuba pele. Kadi turi tunemesha bantu bavule. Turi tumwene kabubari kubyanza kutupu. Kadi turi nebyonsu. Bana betu basuibe bamu Korente. Tuvo banuambile malu onsu patoke. Banu nzuluile moyo wetu mushimu. Tuwetu katuvo banu benge. Kadi nwenu nuvo batu benge. Pinjenji nuambila bubana banyine. Nutunange mutuli banu nange. Nutunzulile mioyo yenu mishima. Kanu kwachi mudimu pamwe badi kabayibita bamvire mukulu. Bijibimpe kabyena mwakumvwangane ne bijibibi. Mwaba udibutoke kawena mijima. Kristo ne jabulu badi mwakumvwangana anyi. Mwene ditaba ne udika mwene ditaba. Badi mwakwenza chintu chimwe anyi. Muturi mwakutendele mvide ya bisamba bikwa munzubu wamvide mukulu mbishi. Walu tudinzubu wamvide mukulu jini moi. Kepa wamvide mukulu mene mwambane. Nenga senzubu wanyu munkachi mwabu. Nengendakane nabu myaba yonsu. Nengikale mvidi mukulu wabu. Bobu nebikale bantu banyu. Kepa wamaweja nangile mwambe kabijine. Nudine bwakumuka kudi bantu wabu. Nuye kusomba wenu mwaba panka yenu. Kanulengi chintu chidine mikiya. Nankumeme nenu akidile. Meme nengikale tatu wenu. Nwenu nenu ikale bana banyu babalume ne babakaji. Kemundi ngamba meme maweja nangile wabukole bonsu.